Kalau kalian lagi batuk, coba deh bikin minuman herbal seperti ini. Minuman apakah ini? Yuk kita bikin minuman herbal untuk obat batuk. Ini dia bahannya. Ada jahe dan kencur. Dan ini mau aku blender. Oke, ini jahe dan kencurnya udah aku blender. Lalu mau aku masak dengan 2 gelas air. Lanjut, dimasak sampai mendidih dan airnya berkurang sampai 1 gelas. Lalu tuangkan ke dalam gelas yang ada saringannya seperti ini dan diamkan sampai airnya anget. Lalu angkat saringannya dan tambahkan madu. Oke, ini dia minuman herbal buat obat batuk.